Słyszałem, że ty masz coś, jakiś nowy towar. Mów. Dobrze słyszałeś. Poznałem ją pół roku temu. Jak ją poznałeś? Słuchaj, zapisałem się na francuski. Patrzę, a tam taka fajna dziewczyna. Od razu wpadła mi w oko. Kiedyś, po zajęciach, zaprosiłem ją do pubu. I tak przegadaliśmy do 4 nad ranem. Nieźle. I już 6 miesięcy jesteśmy razem. Ona jest wspaniała. Wiem, że mogę jej zaufać. I zawsze mogę naprawdę na nią liczyć. Zawsze o niej myślę. Nawet teraz, kiedy z tobą rozmawiam, tęsknię za nią. No to stary, wpadłeś. Ciekaw jestem, co ona teraz robi. Czy zdążyła na ten aerobik? Chyba się zakochałem. I chcę ją kochać jeszcze bardziej. I nie chcę przestać. Nie przestawaj! Ja tak w ogóle, to która jest godzina? Wiesz co? Dochodzi... 18. 18! Ej, to ja się muszę już zbierać. Bo jestem za pół godziny z nią umówiony. Ona jest wspaniała. Wiem, że mogę jej zaufać. I zawsze mogę naprawdę na nią liczyć. Zawsze o niej myślę. Nawet teraz, kiedy z tobą rozmawiam, tęsknię za nią. Tęsknię za nią.